abagwizatunga mu Burundi bamenyereye amasoko ya gusa, bamenyereye kwiba Abenegihugu. Ubu narababonye, nico gituma tubafashe ingingo kubu tugiye kugira ibiciro by'ibintu byose. Waranguye hanze ayo waranguye ko twayabonye muri obere none ntiwandikisha ayo waranguye ko, duca tumenya tuti waranguye kuraya inyungu naya uzogurisha ya uyarengeje ko tuca duguca amande. Nta gihugu rakiwe ndabona kwisi ibiciro bitari aho umuntu avyuka gacavuga ngo ngurisha ya yajyamu uyu munsi aje akavyuka agurisha ya. Nivyo bintu birabaho kwisi, ni mu Burundi gusa. Umenga ni igihugu itagira ubutegetsi. Ngo nazaje ferabeto ngo bakeneye ko bakambona ari benshi ngo buncengwiza na gatatu igiciro. Uzokunguka ayategerezwa. Turandika igiciro ca ferabeto, igiciro c'isima, igiciro ci urengeje ko ibihano niko bizogenda. Kandi nahaye ubushikiranganje bw'ubudandaji imisi 15 eri mu guhera hari ku itariki 30. Murumva ko imisi 15 iri mu guhera batabimpaye bakabona bahanwa ntihagire uzopfuka amajambo gukora muri ubwo bushikiranganje. Abaritegura abararondera ikirato gikomeye kugira ntikize kimuhengamireko, bavuga ngo iyo bakuwe mu kirato campengamiyeko nza nakubwira nturibure. Wewe urashobora kuvuga ngo urashobora gukorera leta udashobora kwiteza imbere iwawe mu muryango. Umuntu adashoboye kwiteza imbere iwe mu muryango ntakwiye kuba indongozi. None yo babwira yiteza imbere gute? Umuntu atazi korora n'agakoko kamwe yo kwigisha abantu korora inkoko. Umuntu atazi korora ingurube imwe yo kwigisha abantu korora ingurube. Umuntu atazi korora n'urukwavu yo kwigisha abantu korora inkwavu. Indongozi ziri ngaha mwanyumvise.